nafni Guðs föður, sonar og heila sanda. Amen. Guð geymi mig og varveiti mig á sálu og lífi þennan dag og alla tíma í Jesu nafni. Amen. Ég les dæmisögu Jesu akurinn og óvinninn úr 13. kafla Matteusar Guðspjalls sem fjallar baráttu, góðs og ills. Aðra dæmisögu sagði Jesu þeim. Líktur himnaríki og mann er sáði góðu sæði í akur sinn. En er menn voru á í svefni kom óvinur hans, sáði illgresi meðal kveitinsins og fór síðan. Það sæði spratt upp og tók að bera ávöxt kom illgresið og í ljós. Þá komu þjónar húsbóndans til hans og sögðu við hann. Herra, sáðir þú ekki góðu sæði í akur þinn? Hvaðan kemur illgresið? Hann svaraði þeim, þetta hefur einhver óvinur gert. Þjónandi sögðu við hann, vilt að við förum og reytum það? Hann sagði, nei, með því að tína illgresi gætu þið slitið upp kveitið leið. Láti hvort þegja vaksa saman fram að kortskurði. Þegar komin er kortskurðartíð, mun ég segja við kortskurðamennina, safni fyrst illgresinu og bindið í bundin til að brenna því, en hirðið kveitið í hlöður mínar. Þú afsakar meistara minn. Hann átti til að segja hlutina vafningarlaust og blátt áfram. Vonandi allir vaknaðir vel sem ætla að hlusta. Dæmisögur eru ágæta til að örfa hugsun og íhugun. Við tölum lífsreynslu. Menn eru lífsreyndir ef ekki hoknir af lífsreynslu. Þú lífsbyggir gömul að ef allir myndu elska alla væri heimurinn betri. Það veit hvert 12 ára barn. En lífsreynslan segir okkur að því miður er það ekki þannig. Í dæmisögu Jesu er hann að takast á við þennan vanda eða hugarraun sem það getur orðið. Auðvitað er hægt að leiða þetta framhjá sér og reyna að breyða yfir allar þverstæður lífsins og láta allt líta út slétt og felt á yfirborðinu. En Jesús kennir okkur að vera raunsæ og horfast í augu við hlutina eins og þeir eru. Það er einhver óvinur að eyðileggja fyrir manni. Er ekki bara ágætt að segja það þannig og leyfa reiðina að brjótast fram? Reiðin er afl, bæði til góðra og vondra hluta. Spekin er oft gerð svo stillt og spök eins og við segjum. En Jesús kennir okkur raunsæja speki. Við þurfum að festa augu okkar á markmið sem er herra en raunveruleikin sem blasir við okkur. Guðs ríki kemur þegar allt verður gert upp. Við erum saga okkar sem leiðir okkur þangað sem við stöndum. En við eigum líka framtíð þangað sem við stefnum. Þarna á milli er augnablikið sem við lifum. Í augnablikinu er Guð að takast á við það sem illt er í tilveru okkar. Hann segir okkur að hér og nú eigum við að taka okkur stöðu með sér og þar með einnig með lífinu sem hann gefur til að gera gott úr öllu. Hann er markmið framtíðarinnar, hið góða, fagra og fullkomna. Þannig erum við börn ljóssins salt og ljós þar sem við erum hvert á sínum stað. Afgerandi augnablik lífsins þíns er alltaf núna. Þriðja erindið í bænminni þætti eftirfylgdarinnar er boðun orðsins. Skulum byggja saman. Faðir vor, fagna ég, leið þú mig lífsins veg. Orðið var upphafið alls sem er eilíft mið. Fættist oss frelsarinn, meðal vor mátturinn. Faðir vor, þú sem ert á himnum, helgist þitt nafn, tilkomið þitt ríki,
Verði þinn vilji svo á jörðu sem á himni. Gef oss í dag vort daglegt brauð og fyrirgef oss vora skuldir, svo sem við erum fyrirgefum vorum skuldunautum. Eigi leið þú oss í freistni, heldur frelsa oss frá illu, því að þitt er ríkið, mátturinn og dýrðin að eilífu. Amen. Guð gefi okkur góðan dag. Orsinn.